faafofoga le si tatou atunuu, malo le soifua. Ia lea foi ua toe on atu le tatou polokalame o le Soul Food. Ah, mo oe lenei aoauli matagofie o le aso gafua lea ua tatou i ai. Viia le Atua ua tatou ulia lenei aso gafua manuia ma le fiafia. Ia faafoi le viiga i le Atua. Malo le fai o le faiva, malo foi le onosai i tiute ma faiva o lenei aso. Viia le Atua, aoauli matagofie ia i luga o le tatou polokalame o le Soul Food. Faatalofa foi i le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV Channel. Ia lea ua mafai ona tatou aulia mai lenei aoauli o le aso gafua. Auina atu ai foi le tatou polokalame o le Soul Food mo oe. Fai mai le tatou Soul Food lenei aoauli. Talofa atu ai i le tatou paaga lea ua mafuta mai luga o le tatou Soul Food. Ia, si o sister ia Blue, ia mai latou uma lea ua mafuta mai luga o le tatou polokalame. Malo, soifua manuia i le alofa o le Atua. Ia, ma le tatou autū o lenei aoauli, tautala le ola. Ah, speak life. Ia, fai mai la le tatou tusi na, Faataoto 12 fuaiupe 25. Ia, na e faapea e inu, O le atuatuvale le loto o le tagata ua faavaivai ai o ia, a o le upu lelei e faaolioliina ai. Ah, o le tautala le ola, o le upu lelei mai lou fofoga ma lou fofoga e manuia ai le isi tagata. Ah, ia, o le autū na o le aso gafua nei, ia, aemaise ia le timuga lea ua i ai matou, lea tuusao atu tatou polokalame nei i Samuta, lea ua faa-soul food atu ngā i Samuta, ia sa ka kometi. Ah, talofa le susuga le faatonu o le Global Kingdom TV, mafuta mai foi lenei vaega o le aoauli susuga ia Pastor Mikaele Peretta, talofi tuafine o lenei aoauli manuia i le mafuta mai o nisi o tatou paaga lele ua mafuta mai, ia ua le maua atu outou suafa, ae malo le soifua. A o le tatou polokalame po o le autū foi le tatou Soul Food, se meaai faaleagaga foi mo oe ma au i lenei aoauli, speak life, lona uiga tautala i le ola. Ah, tautala i le ola. E le isi ou uso, a faapea o si ou uso ga e fai ma faalavelave ia te oe, e le isi aso le pe ke loaga i uiga vaivai o si ou uso ga. Speak life fai, ah, ngā lou fāliu atu e ke le koe faapena. Ia, fai mai, e faaolioliina ai oe i le upu lelei. Lona uiga, so se taimi aua ne i e toe tautala negative i le isi ou sister po o le isi ou uso tagata, a ia always a e speak life, e le gata i luga o lou aiga, luga o lau whanau, luga o le ekalesia, o le nuu, so se mea lava, tautala i le ola. Leaga e tautala le ola, a e mea e ola. E sao ai vao e ola le mea. Ia, aoauli manuia. E ola, e te ola, pe e tautala le ola. Ae a tautala oe negative, ia, nga o mea negative a e te vaai ai, ae tautala i le ola oe o le tagata, la e te tautala i le ola i le isi ou uso tagata, e le gata i lea, so o se mea e te aga i ai, e te tautala i le ola. Ah, leaga o lea fai mai, e faaolioliina ai oe i le upu lelei. Lona uiga la e tatau ona avea oe ma au, ah, avea oe ma au o se tagata e mafai ona ola i le isi agaga, leaga e tautala le ola, e fai mai o le manogi o le ola, ah, e sosolo atu ai le ola i le isi, e oo atu ai le ola i le isi, a o le manogi o le oti, ia e faapena a, e agai atu, e ke fiu e ke vaai atu e laa me sa o loma kua, e vaai mai e o ke pupula mai. E vaai ngai le ke kaukala i le ola, e sasala pe se sasala le kuka foi ngane, ah. E pe ke ngofa mai le isi piko la magogi aku le kuka a le neighbors, ah, faapena uma le manogi o le ola, ah, ae tautala i le ola, e ke faalogo mai le isi tagata la ke lua sosoo, la e fia ola mai foi lau oe tautala le i ai, ke i a le ua vaai atu ua sau, ah, e ke loa foi la e te tautala atu i le ola, a la foi e mafakia le isi, ke ia le sau lua ola faatasi ai loa. Ia, o le tatou soul food na lea uli, o tatou taimi lea ua i ai, ah, i luga o le tatou polokalame o le soul food, ia mo oe lenei aoauli, o se tatou upu na e fai ma meaai faaleagaga mo oe le aoauli o le aso Gafua, i le amataina ai foi o tiute ma faiva o le aso, o lenei vaiaso lona tolu o le masina o Fepuari lea ua faagasolo le aso 10 nei o le masina o Fepuari, viia le Atua, a tatou aulia foi lenei aoauli matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o le tatou soul food ngā mo oe, ia, i luga o le tatou polokalame po o luga o le auaunaga a le Global Kingdom TV. E fai mai ma le susuga ia, ia ifo, ia, ia fai mai Blue, e ola, ioe, e ola. Ah, ae oso mai foi ia, ia Pastor Mike, ioe, o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola i le isi tagata. Ah, ae aua te tautala, e tusa foi ngale ma le tautala faavaivai. Ah, aua te tautala faavaivai foi i le isi usa tagata, tautala i le ola. Ae vaai aku si vaega la, koe whakakainga vaega le pe vaai aku e pai e. Ah, a vaai aku e pai e, si o si e lango le pai e, lei se fai, si e le makahala ia, e ke kau kala, kau kala, sau e le koe pai e, ave sau o pei o le, pale ngā peke ale ave se loi. Whātau polokalame nā lenei aoauli manuia. Ia, lavasiga o lenei aso, ia i le agalelei o le Atua. Ia, i lenei aso, Lord bless, alofa atu, manuia nei aso, ia, i le tatou aiga, fea lava se tafa o lo e maua mai le tatou polokalame, ia i le agalelei o le Atua, manatua. Ia, e tautala i le ola le Aso Gafua. Afai foi e leai sau tupe, aua te tautala i le faavaivai ma le leai se tupe. Tautala i le ola leaga lea ua amata le Aso Gafua. A, ia e tautala lava i le ola. Ia e oo atu taeao, ua i ai le tupe, e oo atu le isi, se leaga la e te tautala i le ola, la e fai mai le upu a le Atua. Ia faapena ona e tautala, ae le o leai loa se tupe faaisaisa loa le toeaina o le aiga ma le fanau, leai, ia i ai pea, e talitonu pea ma faamautu ia te oe e le upu a le Atua. Oue sa e te tautala i le manumalo, tautala i le ola, ia ma maua e oe le loto faatuatua i le Atua, aua e ala ona e tautala i le ola, ma le, ma le, a, mautinoa o mea uma e te tautala ai, leaga o la e matua mafiafia le faatuatua o taua, a, ae a laitiiti le faatuatua ma faaletonu le faatuatua, tulaga veaga le alu aga o le gutu a le loto e ua mamao age. Ia, le tatou sofuna nei aoauli, faafetai paaga ia mafuta mai luga o le tatou polokalame ua le maua atu outou. Faafetai le mafuta mai, ai le agalelei o le Atua i tiute ma faiva nei aso. Lord bless, ia, se faasoa na po o le tatou soul food nga, ia se i tau kuka atu leaga ua umi e le i toe kukaga atu ga se tatou soul food. Ah, ua fai asi umi, ia leaga ua, ua, ua foi nei, ua ou sau i nei Samoa, ua tau se i tau have le moment a le, a le kenge fai soul food, ua fai asi vevei lo Samoa. Ia lea la ua maua le avanoa e toe tuu atu ai le tatou soul food. Ia lea la ua avatu i luga le tatou polokalame soul food lenei aoauli. Ia tautala le vai lau tautala le ola. Tautala le ola o ke sikueli le vaiaso lenei. Pisi tingting la ea kenge. Ia ae viia le Atua. Ah, manaia foi le faamanatu e le gata ina faamanatu mo oe le atunuu ae faamanatu foi ia mo au. Ua tau le kuka atu ai se meaai. A lea la ua toe maua le avanoa, kofola i ai le vaiaso lenei le alu atu o le sui fefiloi lea le alu atu o le tatou kuka. Ae manuia lenei aoauli i tatou paaga uo ma paaga luga o le tatou Global Kingdom TV, ia, ma le mafuta mai foi o le tatou auaunaga, aemaise foi le tatou polokalame o le Soul Food, lea la a sao ai le, le, le loomatua le isi makupaga e faia pea le tatou soul food. E faia pea, a o le upu faamalosi ma le upu faamanatu mo oe, ia e tautala i le ola. A, ia avea oe ma se tagata e tusa o lau tautalaga i le ola, e fai e oe ma faamanuiaga i le isi tagata. A, talofa atu le susuga ia Florence Nanai Vou. A, auauli manuia Beautiful Kicks, auauli manuia, malo le soifua, shalom, shalom, viia le Atua. E le fo mafuta mai, e toatele tatou paaga lea ua le maua atu, ia leaga lea ua alu atu tatou soul food nei i Samunda, ia malo le soifua, malo le onosai. Ae ou te talitonu, o le tatou polokalame lena lenei aoauli, faamanuia le Atua i le aga atu i tiute ma faiva o totoe o lenei aoauli. Lord bless, tofa, soifua, agalelei le Atua. Bye!